Dia makan dicondong, tapi belum bisa gini-gininya. Ya, nari ngerti ya? Condong ya. Condong. Condong kayak gini. Adi kéto tari condong, mara nama. Tiang tari gauk dua tiang. Gauk tangan, gauk kayak gini. Aku minta rekamannya. Nah, ini yang rekam.